ndo mwanasiasa ne limonda akwane nenje buno mwanasiasa tali waki bono mwarorire ntubwate by election una omweshimiwa Joash omweshimiwa Itumuya ateba bali kuboria bori chikura sobororo tebi abana inchi chisera mubwate gochia sebare nende mubachira chyoburimo batebye kene ekimogo chagokora babarengererie barabuna babwate okwamwa ntubuna abana siasa aba uromo jumbe nje buna mochenwa tukabwati onde tugochi bateba noyo ya cho nino mogo chora elio moelio manager nateba about unemployment nje buno senator moko 2027 aseroli eliane egochikoro kuya representation na amuire emotion ni ntanga ningo chigoti ali senate amasambaga chimashini nchiacha chimashini echo chagalire unemployment yabaire na ikonge yeitoga ali biasara byachirense moko nganjira gingo ikali senate ebe emotion yani ntanga ni ngo yamono tigandwero ngoli yane